Khorokchitham hai lukurok sak derajak tripura chongmarino kitingwi bulai toklai wnglai mabai opposition rokok silsalaikha police naimwthang kaham ke samwng tangya hinui Khorokchitham hai sak dera mabai sakham nogo sip khainani nangkha kaidok hai motor bike stokru jakha tei khungni boot office sabai jakha opposition CPIM rokni chasal sarigo ruling BJP rokni gunda rok bai kaini thayo khuaite unokuti district go Sibian das romjakha chasalni horo CPIM rok rally khai tongmani Socindro kolonio chopro mani bagai bono CPIM tei Congress rokni rally khlai tongma jagao muthakna bagai chopro hinui Police Shaka kaini case register khaijaka patimungno kitingwi te patimungno kitingwi cheri saimanani bagai investigation ba khaijagoi tongo haifano tabok romjagya khomasa phano hunai te alka thaya bo majlispur khuai te chandipur constituency rogo bo case ni bagai belai wana laijak hunui Bureau Report Spotlight